Poila wo joto no phai kaham Khupo 24 digital media channel wo. Tini yo ang Gujarat wo spa tangnai rao ni kaukma no se ang tini yo ro sasu sai khnari nai. Himba bo topic no tui ye ang waiha pho no video snam ya khou, hing khe ang snam ni pho no choung ya. Himba tini yo khe ang bari khe youh ya ma snam se, ma mi hing khe, miya wo je, miya khe yo je keha broi thoipling ri ye bung no bu yag mi hing ye khnamo no tui ye, kma songphi ha la hing ye, saohsing saoh de, mahasu rao no sasu phehlai de, bulai dei, budei touh dei tongphi ha hing ye ang research khe naimo ni yakgu wo, ang je naituhpaimo ni yakgu khe kma phai, result le kma bekhouh. Asuh ni jora khe lachima sa khe, kri songha khe ye khe, kaukma rao no se ang bari khe, bekhe se sani khe salamai ya khe bsaoh bsuh kole khe yo ma thanng ha takhu rao. Ma mi hing khe, abo kau rao khe, nini jati, chini Bru jati, broi bsa rao no le phai ye tong yag mi sei. Pah zaga wo le bodei khe phano ongpai ya, himba ada ada zaga wo le bodei khe phai ye tong yag mi sei. Abo broi no ouhdei taudei khe tang ye phai yag ya phano, bung no tre keha no yaphaih ye rang la ya phano, bini bsaoh no phai ye ma tong mi sei. Abo pho bola jora phai ye ma tong mi sei takhu rao. Sahka wo, sahka tangsamo ni dam alada, juda, tola ni lamo juda, bsaoh manang ni pah A to Z lamaimo abo ni dam alada. Abo dei khe se Bru broi bsa rao no khe ye tong yag ou. Abo dei khe phari tong yag ou. Bola jora bodei khe samung chayama rao tangri tong yag ou. Abo tangri tongnai rao le sbo, abo pho nini jati, chini jati, Bru jati sei. Abo dei khe se, bodei khe samung hamya tangri tong yag ou. Bathroom rao wo bre, room rao tala wai ye se, bathroom rao wo, room choh ye se, mai rao chári ya khe ye, mkhu rao wo su ye, thoi rao phairi khe ye, bodei khe kosto khe tong yag ou. Abo dei khe ma kosto khe zaga wo tongmai ya ong ye, ada broi rao khebu kri khaoh ha, ma mi hing khe, saha ni kla keha keni thaoh ya, kebroi keba thaoh ya. Jepho saha ni waiha ba le 15, 20 rao pho ka ye thanng ou. Abo dei khe kla bai ma thu ou, bola jora ma thu ou. Hing khe abo dei ong ye, brang nijer omchu ya ong ye, bola jora khe ri ye tongnai pho sbo hing khe chini brouh no. Abo brouhma ni bkhang pho no phnuh nai, bini sningmo pho no ang phnuh nai. Ma mi hing khe bo le bari khe chaya ong thanngmo ni baoh ye ang bo no asuh tolerate khe mai si ya. Ang bangma ano bo kla bsa ba mangmi bojama kau hamya sa ye tong mi, bojama kau rao sa ye tong mi sa mai nai. Aro no kaugboino aini bosi, aini bosi pho no chrai ja khna. Are hing phi pho ang keha, taoh bo bosi ni ching yo keha social media wo phai ye, keha kaukma thumnai, keha news channel wo tang ye tongmo ba, aini pho keha responsibility tong ou, keha right tong ou, kaham bai hamya no saikhouh ye khnari naima, ma mi hing khe chini intro no, chini motto no ong ha, khupo kaham bai hamya khnai tongnaima bo ye krung ye tong di, Khupo 24 digital media channel. Himba abo ni dei yo no tini yo ang khupo kaham bai hamya le hing si ya. Keha bari khe chini Bru rao no bekhe phai ye chá ye tong yag, abo ma topic no tui ye se ang sa khnari nai. Abo dei khe butouh khe ye bola jora tongmai, tre keha kla bai, abo pho kla juda juda, bidesi ni phainai, phathar ni phainai, aro zaga ni phainai, uaingsa phainai, Musalman phainai, tre juda juda jati ni, jati ni brouh phainai, abo broi bai thunai, pachanai, asta bsaoh manang kma kmi khe kosto ongmo bai khe ada ada ni le takhu rao khnamo ndoi ha hing khe, khnamo ndoi ya, ano sakhouh yag mi se mkhu patai ye, brang ni saohkhlom rao pho se nosto ong ha hing ye sa yag ou. Ma mi hing khe, abo bodei khe brang tong ya ong ha hing khe, abo brang ni kau la ya ong ye tong ha hing khe, brang no butouh khe ye mai rao chári ya mani bathroom rao wo je bola jora asta, tala brekhaoh ye se tong yag ou. Hing khe abo dei ma zaga wo tongmai ya ong ye khaih thanng ha hing khe, brang no kma khe yag, tre keha aro je khaihmai ya ong ye tongnai broi bsa rao no, ada, kasouh ya ongnai broi bsa rao no, bola jora butouh khe ye, tre kla bai tuikhaih thanng mi hing ye sa di hing ye se sari ye tong yag ou. Abo ni baoh ye bari khe krima sah khe naima, jati ni sahka wo bodei khe naima souhphai ha. Abo khe tongnai khe sbo, bodei khe atyachar Bru broi rao ni sahka wo. Bo le sudu Bru broi rao ni abo ni ong baoh ya, keha broi ni sahka wo Keha broi no phamo ni baoh ye bo le bari khe crime ktor se tong. Abo khe tongnai ni mmung khebu, ang pah ni mmung le lasi ya, himba je bo video topic man tui je bekho abo topic ni, himba abo bo circle ni bsing no ang kau sanai ha. Abo broima ni mmung khe Parkimi hing yag ou. Bung khe Gujarat no tong keha spa center khulao ye. Bung kma khe Naisingpara wo phai ou, Hadukla wo thanng ou, juda juda broi bsa bosi kasouh ya rao no phil ye, bekhe phil hing khe, tini chá khe khnaih kroi, khnaih chá khe tini kroi. Phuaing chá khebu sarui yo ma chá ya, tini sarui chá khebu khnaih phuaing ma chá ya. Ong ye tongnaima broi bsa rao no se phil phil ye, mma mpha juga mai ya, burchouh bura, mma randi, mpha randa ongnai rao no se phil phil ye kma sa, nini bsayouh no hoih di, ang bai pal. Samung pho kraoh ya, sasu ktuh somrao huhnai sei, sasu ri suhnai sei, aro ang bai tongnai sei, beton pho 15,000 mai nai, 25,000 mai nai. Abo dei khe sa ye se, phil ye tnang ye, yakgu thaoh khe kma, brao ni kau la ya ha hing khe, abo kla bai thu ye, pa thu ye, rang mai ya, rang juga mai ya ha hing khe, abo broi rao ni sahka wo mai rao chári ya khe se tong ou. Abo dei khe phil phil ye, bo Parkimi hing yagnaima, juda juda zaga wo tnang ye, bodei khe phil phil ye tnang ye, flight ticket pho abo bung no taing ri ou hing sa yag ou. Himba aro souhpai khe, mang na se pa ang tnang nai hing no bung kosa ye tnang ou, aro souh khe kma khe, abo broi rao ni je Bolajur wo brang juda juda kla bai pal ma thu ye, abo rang waiha pal thumo ni somoi ruh se pho abo pho, gonta ruh, 30 minute ni, jepho 5000 rao mainai mai ou, 3000 rao mainai mai ou, abo saisi tham maimo ni bsing yo pho, rijaba khe je abo center khulongnai se la ou, hing khe tere saisi noi rijaba khe abo je Bolajur wo maha khenai kroi. Bolajur wo brang thu ma tongnai rao abo kla rao bai boya daoh ye ong ye ma tongnai rao no sak abo ri yag ou. Himba ada broi bsa rao le kau pho no pai ya, bkhang pho no pai ya, kau pho no rung se, sa pho no sa rung ja ya. Abo jama brouh rao no khe kma mai chá ye thang ye toing droih khe se toing ye, kma khe abo rang rao no pahla pai ou. Talbroi talba ká ye thanng ha, carry bag polythene bai khe ri kangnoi katham khe tnang ye thanng ou, flight ticket bai taing ye abo Gujarat spa wo thanng ou. Himba kma ong, aro souh pho, talbroi talba samung tang pho, gonta ha ni saisi tham mai tong pho, himba tere se mai ou brang, himba saisi tham samung Bolajur wo hamya khe ye ma tang ye gonta ha ni de 30 minute de bodei khe khe ye brang abo saisi tham maimo ni bsing yo rijaba mari khe tere saisi noi rijaba pho mai ya khe ye kutai keha pho pen kangha pho paila mai ya khe je nouh ni kutai pen chih chah khe tuimo bai se. Abo dei khe se je carry bag chumo chumo khe Gujarat tormo sing berai berai ye samung rao manai tuh ou, yakgu wo abo rao ni khaih ye phainai rao. Abo dei so khe bipod ktor ong ye tong ou. Bo Parkimi hing yagnaima kma khe ada ada broi rao ni photo no Bolajur wo je aro thanng ha hing khe kla rao bai kbaoh ri ye, yanggi pen kangha bai khe ye, photo la ye, kutai kroi khe ye abo rao no photo bu ye abo bini thing yo toi nai. Mami hing khe yakgu wo abo broi rao brang ni kau la ya ha hing khe blackmail khe yag naima bo ye, blackmail. Nung kau la di, aini kau no la ya ha hing khe bo nini manoi no, nini photo no ang saih hoih nai hing ye abo dei khe khe nai ou. Himba abo dei khe no taoh wo keha broi ni photo rao pho social media wo saih ye tong ya ha. Ada ada bo YouTuber rao, social media influencer rao no hoihkhau ye video rao snam ri ou, photo rao hoihkhau ou. Abo dei khe comment hamya rao sari ye, bodei khe se khe ye tong ou. Himba bo Parkimi ni kau no ang sa samsi ou, aibi pho no himsi ya, bo aini slái choungha houhgra se, aibi pho hingnai first-ta boima ni respect hing se bo sa pho kroi kha, sa pho kroi kha. Mami hing khe keha broi ni sahka wo bodei khe hamya khemo ni baoh ye. Bini personal life wo le ang comment khe mchu ya, are hing phi pho keha kau samchu. Bung khe aro keha Punjabi kla no se la ye tong ou, bsa pho keha mai ha hing sa ou. Himba ang bo le confirm khe si ya, purbe ni khe bung no ba kailai khaoh ye bung ba hayouh thanng khaohmo de pho si ya. Himba keha Gujarat aro spa khulao ye tong ou. Abo Punjabi kla no la ye bsa pho keha mai ha. Himba abo rao le kaham kau no, maha brang ni personal je phone tong thou abo rao le sani thanng ya ang, bsa keha tong ou bini khe, himba taoh khe bohouh ba hing ye bung no saphi ou. Himba abo Parkimi ni bsai ni nouh porjonto abo Parkimi le taoh wo jora pho si ya khou hing ye sa yag ou. Broi bsa rao no phil phil ye bosi 18 year kaya khorma rao no pho 13, 14, 15, 16 bodei khe ma broi bsa rao no bola juro tnang ye samung hamyama chla rao bai pathu ye rang lanaima abo jama rao se khe ri ye tong ou. Abo dei khe ongphi ye se taoh wo kma khe video rao no, photo rao no social media wo sa ye tong ou. Abo je nini bsai ni nouh nung taoh wo, bini bsai ni nouh bung taoh wo mtui bini zaga nouh hathái se si ya kho pho. Abo hing khe taoh wo chung ro srai srai khe si lamai ha, abo bini bsai le abo broi no le, abo Parkimi no le just rang baoh ye se, rang jugama baoh ye se bung le pal tongmo se ha koi. लिख के देता हूँ मैं। मैं लिख के देता हूँ। Taoh wo je ang khna ye, ang ma choungmo ndoi ha hing khe, bo Parkimi ni bsai le, bo Parkimi no le rang ni baoh ye chouh, rang juganaima baoh ye chouh se bung no le lai tongmi hing ye ma choung. Mo mi hing khe, abo taoh jora pho se, abo Parkimi ni bsai Punjabi ha ni nouh hathái se si ya kho hing khe, bekhe se bung no khathai ni. Bung no le wahai wahai le kaoh ye thanngnai se hing ye ang le bo le ma choung, nang le kma choung takhu rao sai khnari ra di. Hing khe ada maha gyani rao tongphi ou, vlog hing ye khulau ye tong ou, something channel mung mai ya, jepho tola wo khe vlog hing khe ye tong ou, bo se video khe kma snam. Broi rao ni sahka wo video hamya hamya khe comment rao sa ye khnari ou. Himba bini sahka wo le ang bo, ang screen wo pho phnuh hoih nai, bo chla ni sahka wo le jepho legal action lanai nangnai se. Mami hing khe bung video wo keha brouh ni photo no phnuh khaoh ye, bini private photo rao no phnuh hoih mi. Bo khe keha social media wo threat khe mi ha na. Abo chla ni sahka le legal action le 100% lai yag nai. Jodio se bung phai ye, bung kromo no accept khe hing khe le bini sahka wo khoma khe maimo rao de chung choung ye nai nai. Bo se bini bung je bo khe yang ye tong ha hing khe legal, je ain doi yo se chung ma thanngnai ha. Mami hing khe keha broi ni sahka wo bari khe hamya khemo, bung bari khe cha ya, ma si souh ya ba souh ya khe bung tre keha chouh ni kau no khna ye bung bodei khe khemo bari khe cha yamo ni baoh ye bini sahka legal action ma la nai. Bini photo ang ro screen no phnuh hoih nai, bo chla baitha khe jolai ye tong ha. Mami hing khe ang bo bung no sning pho sning ya, si pho si ya, bini video keha chouh nuh ou ang. Bung aro video kma sa, last part wo nai nai di, bini photo rao no private part rao no phnuh hoih ou, yang gipan kaha bai khe tongmo rao phnuh ou, himba bung ada manoi rao no le bung blur khe no khe khna, are phi pho, abo blur le kmang bo ye khe mi, YouTube wo keha community guideline tong ou, abo ni bo ye se bung khe mi sei, jodi se abo guideline kroi ha hing khe bung le pah ni buskang bo phnuh hoih nai se. Abo bo ye bini sahka wo le definitely action le la yag nai se. Hing khe bo topic no tui ye ang tre kaham khe video snam nai, takhu rao taoh wo hor ni 1ta ka ye thanng ha. Bola, aini thing yo phone battery kroi tong mi hing khe, bo mic ni battery pho no kroi tongmo ni baoh ye video snam mai ya ong ye tong sei. Himba taoh khe current phaimo ni baoh ye bo topic no dai phut phut khe ang snam ye nrao joto ni sahka wo sirim chum sei. Bo topic no tui ye ang tre kaham khe snam nai. Mtui mtui zaga wo bodei khe tong yag, nrao simchumong khe comment box wo sa khnari di. Jodio se nrao mtui mtui zaga wo si, bodei khe ong ye tong, simong ha hing khe screen wo nuhmo WhatsApp number wo pho nang ano krung di, WhatsApp wo personal khe sa di, ang nrao ni identity sa ya. Khakchang ha joto no.